Асхыз Аймандағы Анхактар ауылында бастылы школы. Ол Калининдегі ұртымық школының пөлі. Уступшаның Наталья Чертыкова. Сағын мұнды 16 балы үгірінші. Бұл бастағы қластағы олы қыз жақтар. Пөл олар пізеулінгнер. Пөл саларға келгендер Наталья Чертыкова зар. Тетрадьта пазып 9 тұлтышатқан 4 балдыздың 2-нші қластағы үгірінжілер. Олар нәдек Наталья Николаевна үгірінші. Малокомплектная школа, дорчусь, а нагар урок терпсен класс комплектор хостер барче. А чох тергалы, андага ним, ой, качек палылар я, качек школа да, анча асканчах палыны хайдю гурит полбаст. Урок тер уга пасхачил пстам исче я. Ну, совмещенный урок тер был. А нагар урок атимнен палырга пыльс, пир палырга кустынче біз. По школы да олары дей Светлана Иптышевана хада тохчалар. Анын қолында өзінші бұзат өттінші кластағылар, прайшетті балы. Анхактар ауындағы үгірекшілері дөк олғынларыны, постерлін арлерға, бұзағыны, пілерге көнікті саларға көп көсілшілар. Хакас тілі мұнды ФГОС программызы хостер апарылша. Уроктар етерерге керек неманыр прай бар. Интерактивный доска, аймақ дисктер, книгалар. Музей дейді өсіл бұрған. Анды сығарыл бұрған кейбазықтар, әтісхамыстар, базада басыған неманолар, үгіретшілерге олғандарыны Хакасының культурызының, тархынының таныстырға шақылғы басылар. Үріне місті ағыбанды ең шақсы Хакасының кабинеті тұпмарығы ешткен. Анды Хакасының 5 школызы аралысыған. Олардың санында болған Асхыз Аймандағы Анхактар ауылындағы школы. Үгіретшілер үгіренжілерінің қады тексі школының Хакасының кабинетіне көсіп бергенлер. Ларна Хадасена Пиржес Хан. Ходи сахчамин, андык тохстырга, эже павыларны тарттырга керек. Эде біз оларны тартып, олар павыларын я, ебдегі басқа да қыздырге чоқтып, я, бостарын, сахстарын, я, басы кілерлердің үлесіп, я, павыларын хакас тілінін ге хайық салырға үгірдерлер. Хакас тілін көдірірге күстінерлер. Чоқтырға керек, ұртымақ школының хости, Асхыз Аймандағы кішкен школы жақ бірде қомы көрінмен. Анхактағыларының бұл бастағы опыды. Анда алған пілістер намды олар мұнан мұндар қамарлыды созылындыр бөгінігілер.